Croeso i sesiwn cyntaf Sêr Seibr, modiwl diweddaraf prosiect E-hangu Gorwelion. Mae'r sesiwn yma yn arbennig ar eich cyfrchu ddysgwyr blwyddyn 5 a 6 sydd â dawn cyfrifiadurol. Felly mae'n braf cael chi yn rhan o'r sesiynau yma a gobeithio eich bod chi'n edrych mlaen at ddysgu mwy dros y 4 sesiwn. Fi'n sicr yn edrych mlaen at ddysgu mwy. Sêr Richards ydw i a fi'n gweithio i e-sgol. Fi'n cael y pleser nawr o gyflwyno person pwysig iawn, sef Dan North o Technocamps a Cyber First, a mae Dan yn arbenigwr Seibr. Bydd Dan yn arwen i drwy'r 4 sesiwn Sêr Seibr. Nawr te, fi wedi clywed bod chi ddysgwyr blwyddyn 5 a 6 yn ddawnus ar y cyfrifiadur, felly mae Dan yn mynd i rannu gwybodaeth, tips pwysig a defnyddiol o sut i fod yn ddiogel ar-lein, cryptograffi a codio. Bydd y 2 sesiwn gyntaf ma'n llawn gwybodaeth a chwestiynau ar holl beth trwy Cahoot. Fi'n gwybod faint mae pawb yn joio bach o Cahoot. Nawr te, cyn i ni ddechrau arni Dan, ambell beth i nodi. Mae'r camerâu, y meicroffonnau a'r chat i gyd i ffwrdd ar eich ochr chi ar gyfer yr holl sesiynau yma. Dyma gyfle i chi ddysgwyr blwyddyn 5 a 6 cyfrifol a doeth i'w wrando'n astyd. Mae'r sesiwn yn cael ei recordio. Byddwn ni yn wneud tasgau, ateb cwestiynau ac wrth gwrs pinnacle y sesiynau quiz ar y diwedd, a trwy gydol y sesiwn. Felly, byddwn ni'n wneud y cyfan trwy Cahoot. Felly, gobeithio bod y gliniadur neu'r tablet yn barod gyda chi nawr i ymuno yn y sesiwn. Nawr te, siwr wyt ti Dan? Fi'n mynd i rhannu y sgrin Cahoot nawr. Diolch Sêr. Dyma ni. Felly, allwch chi ymuno gyda'r Cahoot gan ddefnyddio'r cod QR, neu trwy'r ddolen ar y we ar o'r pin mewn. So'r pin yw 3 4 6 7 0 0. Coni, mae pobl yn ymuno'n barod Dan. Hyfryd. Siwt wyt ti heddi Dan? Ti'n mai roi bach o dy hanes o dy waith i ni, tra bod ni'n aros i pawb i ymuno? Wrth gwrs. Wel, helo pawb a chroeso. Un fi ydy Dan a dwi'n gweithio mewn prifysgol Abertawe. Ond dwi'n gweithio am prosiect o'r enw Technocamps. A mae prosiect Technocamps yn cael ei ariannu gan Llywodraeth Cymru. A felly mae popeth ni'n neud yn rhad ac yn ddim. A ni'n dod o gwmpas ysgolion draws Cymru i gyd i helpu pobl ifanc fel chi gyda'ch sgiliau digidol. Ac yn bennaf fel oedd Siwan yn dweud, ni'n helpu chi gyda'r sgiliau codio. A dyna ble fi'n fwyaf cyfforddus, ond heddiw ni'n mynd i sôn am diogelwch Seibr. Felly, o'n i'n cyn athro gwyddoniaeth hefyd, so dwi wedi gweithio mewn addysg am tipyn o flynyddoedd yn amser yma. Wyt ti'n gweld gwyddoniaeth Dan a yr ochr Seibr a codio yn eitha tebyg neu ydyn nhw'n hollol wahanol? Na, byddai ddim yn dweud. Nhw bendant yn tebyg a nhw gyd yn sgiliau arbennig o bwysig. Ac i fod yn onest, pryd oedd fi wedi mynd i'r prifysgol i wneud gwyddoniaeth, oedd yna sioc mawr gen fi, oherwydd o'n ni ddim wedi wneud llawer o sgiliau digidol neu codio yn ystod yr ysgol. Oherwydd, pryd oedd fi yn yr ysgol, oedd e ddim yn bwysig a oedd e ddim yn cael ei dysgu fel mae'n cael ei dysgu i plant fel chi. Ac felly, o'n i wedi mynd i'r prifysgol ac yn sydyn oedd fi'n gofyn gwneud llwyth o codio ac o'n i eisiau crio, oedd yn ofnadw, o'n i'n casau codio, fwy nag unrhyw beth yn y byd. Oherwydd, mae gwyddoniaeth y dyddiau yma'n really dibynnu ar sgiliau codio. Mae'n amhosib i wneud gwyddoniaeth heb gallu codio. Diddorol iawn Dan. Reit, mae 'da ni 107 o ddysgwyr gyda ni ar hyn o bryd Dan. Felly, os nad ydych chi wedi cael cyfle i ymuno, allwch chi ymuno tra bod ti'n siarad yn efo Dan. So newn ni ddechrau fi'n credu, yn dyfe?
Coni Hyfryd. bant de. Reit, coni off. Dyma ni dan. Hyfryd. Felly, croeso pawb i y sesiwn gyntaf Technocamps chi. A felly, heddiw, fel ni wedi dweud, ni'n mynd i fod yn sôn am cyber diogelwch. A mae cyber diogelwch yn topig bwysig iawn os ni'n gwneud unrhyw sgiliau digidol, enwedig pryd ni'n cysylltu i'r we a ni'n gwneud unrhyw beth ar-lein. Mae cyber diogelwch yn un o'r pethau fwyaf pwysig ni'n gallu ffocysu arno. A ni'n mynd i dechrau heddi trwy sôn am cyfrineiriau. Ac felly, beth yw cyfrinair? Ni gyd yn gyda cyfrinair i logio mewn i hwb, i logio mewn i'r Chromebooks chi, i pob cyfrif sydd gennych chi ar unrhyw wefan, mae rhaid i chi creu cyfrinair. Ond pam? Beth yw'r pwynt cyfrineiriau? Beth ydyn nhw'n diogelu ni o? Mae cyfrineiriau'n bwysig oherwydd maen nhw'n diogelu ein data ni. Ac felly, maen nhw'n helpu amddiffyn ein hunaniaeth. Maen nhw'n amddiffyn gyd o'r gwybodaeth amdano chi. Maen nhw'n amddiffyn pwy ydych chi mewn unrhyw beth seibr. Mae hyn ar eich cyfrifiadur eich hun neu yn y byd ar-lein, yn y byd digidol. Ac felly, maen nhw'n atal mynediad andirodedig i'n cyfrifion. Maen nhw'n stopio pobl eraill gallu mynd mewn i'r cyfrifau ni. Mae'n stopio unrhyw un arall mynd ar y cyfrif hwb chi, neu mynd ar y cyfrif Google, neu unrhyw cyfrif sydd gennych chi. Dyle ddim ond chi gallu fynd ar y cyfrif yna. A dyna pam mae cyfrifiadur gennym ni. Nawr, mae yna statistig ardderchog o y wefan Keeper, sef compromised passwords caused 80% of all data breaches in 2019. 80%, 4 allan o 5 hack yn y flwyddyn 2019. Yr unig reswm oedd y person yna wedi cael ei hacio oedd oherwydd cyfrinair anddiogel. Cyfrinair oedd ddim yn digon da. A fi'n gwybod mae cyfrinair gyda chi gyd. A fi'n siŵr mae cyfrinair hwb chi yn eitha gryf oherwydd siŵr o fod dydy e ddim jyst yn gair chi wedi creu, mae wedi cael ei rhoi iddo chi gan yr ysgol. Ond, meddwl am eich rhieni chi, falle chi ddim yn gwybod y cyfrinair nhw, a dylech chi ddim yn gwybod cyfrineiriau nhw. Ond, fi'n siŵr mae rhieni neu mam gi, rhywun sy'n gwrando, gyda cyfrinair sydd ddim yn diogel o gwbl. Ac felly, mae'r cyfrineiriau yna yn beth sy'n gadael hacks i ddigwydd ar draws y byd. Nawr, ni'n meddwl... sori. Sori Dan, ni'n mynd i quiz. Dim problem. Felly, mae cyfrinau'r cryf a diogel yn lleihau'r risg o droseddwr seibr yn cyrchu ein data. Ydy hwnna'n gywir neu'n anghywir? Meddyliwch am beth mae Dan newydd ei weid. Dyma ni. Mae 91 wedi cael yn gywir, Dan. Da iawn. Ardderchog. Dife. Bendant. Mae cyfrinair diogel yn stopio unrhyw un o mynd mewn i'r cyfrif ni. Ac felly, mae'n dod ni ymlaen i ymosodiadau seibr. Nawr, falle ni'n meddwl, mae ymosodiadau seibr, faint ydyn nhw rili yn digwydd? Ydy e'n mor peryglus â ni? Dyma wefan o'r enw Threat Map. A mae hyn yn dangos yr ymosodiadau seibr mewn amser real, so dyma ni 26 munud wedi 1, a dyma'r ymosodiadau sy'n digwydd ar draws y byd.
Mae nhw byth yn stopio. Heddiw yn barod, rydyn ni wedi cael 7,5 miliwn ymosodiad ar draws y byd. 7,5 miliwn pobl wedi trio hacio mewn I gyfrif arall. Mae'n lot. Ni'n hanner ffordd trwy y dydd. Erbyn canol nos, bydd hyn lan I 15 miliwn ymosodiad. A chi'n gallu gweld bod nhw'n digwydd rhwng gwledydd. Mae'r Unol Daleithiau yn atacio India, mae Thailand yn atacio Brazil ar y funud, Sweden yn atacio Norway, mae Russia yn atacio ei hun. Nawr, mae'n jyst yn meddwl fod rhywun tu fewn Russia yn trial ymosodi ar cyfrif rhywun arall tu fewn Russia. Falle fod hyn yn un defnyddiwr trial mynd mewn I e-bost defnyddiwr arall. Falle mae'n rhyw llywodraeth yn trial mynd mewn I systemau diogel llywodraeth arall. Mae hyn yn unrhyw fath o ymosodiad. Ond cofiwch, un peth I sylweddoli am y map yma, un peth really bwysig I deall pa mor peryglus ydy hyn. Popeth chi'n gweld ar y sgrin ar y funud yma, dydy hyn ddim ond y pethau sy'n cael ei dal. Mae hyn yn pob ymosodiad sydd wedi cael ei stopio. Os oedd yr ymosodiad yn llwyddiannus, bydd ni byth yn gwybod oedd y hack yna wedi digwydd. So mae hyn yn 7,5 miliwn atac sydd wedi cael ei stopio, nid ymosodiad llwyddiannus. Ni'n gallu gweld, mae'n lot o gwybodaeth arall fan hyn, y gwledydd sy'n cael ei atacio'n fwyaf, Ethiopia ar y funud, a rhan fwyaf o'r atacs yn dod o bots ar y we, o robots ar wefannau. So ddim hyd yn oed yn pobl trial hacio, just bots sydd wedi cael ei creu I hacio. A'r industry fwyaf sy'n cael ei ymosodi arno, education. Oherwydd mae pobl mewn addysg o ysgolion fel chi I prifysgolion, mae yna lot o data amdano pob person yn y dosbarth chi, lot o data I ddwyn os mae rhywun yn gallu torri mewn I systemau yr ysgol. Lot o data I dwyn a werthu. Felly, gobeithio mae hyn yn dangos iddo chi fod hyn ddim jyst yn problem fach. Mae hyn yn rhywbeth I becso amdano a fod yn, I meddwl amdano yn mynd ymlaen. Felly, mae hyn yn dod ni ymlaen i'r syniad y geiriau fi'n clywed mor aml yn y swydd fi. Mae llawer o pobl jyst yn meddwl, wel, fi ddim mewn perygl. Bydd neb yn ymosodi ar cyfrif fi. Mae yna ddim byd mae unrhyw un eisiau dwyn o'r e-bost fi. Beth ydy rhywun mynd I dwyn o fy hwb fi? Just gwaith ysgol. Wel, mae hyn just ddim yn wir. Yn anffodus, mae hyn yn hollol anghywir. Oherwydd, mae 99% o ymosodiadau sy'n digwydd ar draws y byd, dydyn nhw ddim yn un person yn ymosodi ar un person arall. Dydy hynny ddim yn digwydd lot. Be sy'n digwydd yw mae bot yn ymosodi ar miliynau o cyfrifau ar unwaith. Mae ddim fel rhywun yn saethu rhywun arall, mae'n fel shotgun. Mae nhw jyst yn saethu allan rhwyd mawr a gweld pwy sy'n cael ei dal. Felly, os nad ydych chi wedi diogelu eich cyfrifau chi gyda cyfneiriau dda, bydd yn rhwyd yma'n cael ei saethu allan a bydd chi'n cael ei dal tu fewn y rhwyd yna. A bydd pobl eraill yn aros yn iawn ac yn diogel. Felly,
Mae hyn yn dod ni ymlaen i wefan really hwyl. Fi'n hoffi y wefan yma, okay? Os mae pawb yn mynd i'r link yma, teipio fe mewn ar y dyfeisiau chi, tk1.me wedyn /PUNED. Okay? A mynd i'r wefan yma, a mae'r wefan yma yn gadael i chi checio os mae'r e-bost chi wedi troi lan mewn unrhyw hacks. Os ydy unrhyw un wedi saethu y rhwyd yma, trwy y we, a ydych chi wedi cael dal yn y rhwyd. Mae ddim yn dweud os oedd y data chi wedi cael ei dwyn, mae ddim yn gwybod pa mor gryf ydy'r cyfrinair chi, ond ydy'r e-bost chi wedi cael ei dal. Okay, gobeithio mae pawb wedi teipio yna i fewn. Ac felly, dwi'n mynd i rhannu y sgrin fi, okay? tk1.me/pund. Ac os fi'n rhannu y sgrin fi, ni'n gallu weld y wefan yma. Okay? A dyma e-bost hwb fi. Okay? So, chi'n gallu testio hyn ar e-bost eich hun. Cofio, ni'n sôn am Seibr diogelwch fan hyn. Ni'n sôn am fod yn saff ar y we. Dylech chi byth fod yn teipio mewn e-bost rhywun arall. Okay? Oherwydd chi'n torri y trust gyda'r person yna wedyn, yeah? Chi'n neud rhywbeth yn erbyn eu preifatrwydd nhw. A dylen ni ddim wneud yna. Ddim ond wneud e ar e-bost eich hun. So, fi'n mynd i clicio, fi wedi teipio mewn, nos di 12 at Hwb Cymru, a fi'n mynd i checio, ydy e wedi cael ei pwno? Ydy unrhyw un wedi torri, neu ydy hyn wedi cael ei dal mewn hack? A good news, no pwnage found. Mae'r cyfrif hwb fi yn saff. A byddai'n gobeithio mae'r cyfrif hwb fi yn saff. Mae'n cyfrif Llywodraeth Cymru. Os mae Llywodraeth Cymru methu cadw y cyfrifau ni yn saff, wedyn ni mewn bach o risg. Ond, o'n i wedi cael hawl o ffrind fi, Sioned, i defnyddio hen e-bost Gmail hi. So mae hyn yn hen e-bost, mae ddim yn cael ei defnyddio rhagor. Ond, fi'n mynd i defnyddio e-bost chi i weld ydy yna wedi cael ei dal mewn unrhyw rhwyd. O na, oedd e-bost hen Sioned wedi cael ei dal mewn 15 data breach. Nawr, chi'n gallu gweld y wefannau mae hyn wedi dod o. Nexus Mods, so wefan gemau, Tumblr, wefan cymdeithasol, MySpace, Business Solutions, da iawn Sioned. Okay, MyHeritage, trial gweithio allan ei family tree hi. Lot o wefannau wahanol sydd wedi, yn anffodus, mae'r wefannau yma wedi cael eu hacio a mae'r gwybodaeth Sioned wedi cael ei colli gan y wefan. A ni gallu gweld, email addresses, passwords and usernames wedi dod o Nexus Mods. Y cyfrinair chi wedi cael ei gollwng. Mae'n ofnadw. Okay, Modern Business Solution, date of birth, email address, gender, IP address sef y lleoliad hi, y swydd hi wedi cael ei colli. Mae'r data sy'n cael ei colli fan hyn, oh gosh, verifications IO, mae hyn yn ofnadw. Date of birth, email address, employers, genders, geographic location, names, phone numbers, physical address, gyd o'r gwybodaeth Sioned wedi cael ei colli ar y wefan yna. A oedd e ddim yn bai hi, ni ddim yn gwybod os mae'r cyfrinair Sioned yn digon gryf i gadw hi yn saff. Ond mae'r wefan ei hun wedi colli y data yna trwy hack. Okay, so, fel ni wedi dweud, paid defnyddio e-bost unrhyw un heb caniatad, ond falle chi'n gallu mynd adre a dangos y wefan yma, hafau b'n pwnd i chrieni chi, a weld beth falle ydy e-bost rhieni chi wedi cael ei dal mewn unrhyw hacks dros y blynyddoedd.
Okay? Mae'n ddiddorol iawn yn dweud Dan. Bendant. Newn ni symud ymlaen i pa ddata all gael ei ddatgelu nesaf. OK, so, ni wedi gweld cwpl o esiamplau fan'na. Pa ddata sy'n cael ei datgelu? Beth sy'n gallu cael ei colli gan wefannau os chi'n rhan o hack? Wel, ni wedi cael e-bost, IP address, cyfrinair, physical address, pwy ti'n gweithio amdano, be di teitl y swydd chi, a chi'n gallu gweld mae popeth fan hyn gyda ni. Eich rhyw, eich cyflogwr, statws priodasol chi, pa dyfais ydych chi'n defnyddio ar y we? Ydych chi ar ffôn, ydych chi ar Chromebook, ydych chi ar laptop, beth ydych chi'n defnyddio? Pa apiau sydd gyda chi ar y dyfais yna? Ydych chi wedi lawrlwytho Roblox, neu ydych chi wedi lawrlwytho Facebook, Snapchat? Beth ydych chi'n defnyddio? Pa wefannau ydych chi'n mynd ato? Pa cyfryngau cymdeithasol ydych chi arno? Pa negeseuon ydych chi wedi danfon i pobl yn preifat? Ble ydych lleoliad chi? Rai bwysig iawn, beth ydy'r cwestiwn ac ateb diogelwch chi os chi'n colli eich cyfrinair? Beth ydy eich balans yn y cyfrif banc chi? Be di enw defnyddiwr chi? Unrhyw beth. Yr ateb yw unrhyw beth. Mae yna ddim data o gwbl chi'n rhoi ar dyfais sy'n saff. Mae yna bach yn scary. Okay? Mae yna ddim byd yn y byd chi'n gallu rhoi ar-lein yn gyhoeddus neu yn private sy'n methu cael ei ddwyn. Hyd yn oed, dyfais gyda chi, falle mae'n PlayStation chi, falle mae yna data ar y PlayStation chi. Os mae'r PlayStation yna wedi cysylltu i'r we, mae unrhyw beth ar y PlayStation yna ddim yn saff. Mae rhywun yn gallu hacio mewn i'r dyfais. So, meddwl am y cyfrifiadur yn y tŷ, pob ffeil, pob llun, pob darn o wybodaeth arno fe, yn gallu cael ei hacio. Mae hwnna'n bach yn scary, nag yma. Ac felly mae hyn yn pam mae mor bwysig i ni cael cyfrineiriau diogel. OK, so sut ydyn ni'n gallu ysgoi pobl dwy'n ni'n cyfrineiriau ni? Wel, paid ysgrifennu nhw lawr mewn llyfr. Fi'n siŵr mae rhai ohonoch chi mewn ysgol reit nawr, fi'n siŵr mae o leia cwpl ohonoch chi, mae'r athro chi gyda cyfrinau'r hwb wedi ysgrifennu rhywle ar y desg nhw. Dydy e o dan y bysellfwrdd? Ydy e tu ôl y sgrin? Ble ydy fe wedi ysgrifennu? Okay. Unrhyw cyfrinau ni'n ysgrifennu lawr, mae'n gallu cael ei dwyn. Unrhyw cyfrinawr mae'n hawdd i dyfalu. Gallu cael ei dwyn. Okay? Fi ddim yn mae gen i ci. Mae ci bach, pwsion gyda fi, Maple. Mae hi'n hyfryd. Fi ddim yn rhoi cyfrinawr fi fel Maple ar unrhyw beth, oherwydd mae fe ddim yn saff. Unrhyw un sy'n gwybod fi yn gallu dyfalu bydd e'n Maple. Unrhyw un sydd wedi mynd ar y Facebook fi yn gallu dyfalu bydd e'n Maple. Mae hwnna ddim yn saff. Okay? Peirianneg gymdeithasol yw pryd mae pobl yn ffono chi lan ac yn trio actio fel nhw'n o rhyw busnes. Okay? Falle nhw'n galw chi lan a fi fel, fi'n gweithio amdano Google, fi jyst eisiau gwybod beth ydy'r security question chi. Oherwydd fi jyst eisiau checio security question chi. Os chi byth yn cael galwad ffôn fel yna, rhoi lawr y ffôn. Bydd neb byth yn gofyn chi am data personol dros y ffôn neu trwy e-bost. Okay? A mae pobl yn neud y pethau yna i dwyn eich data chi a cael mewn i'r cyfrifau chi. Ac hefyd, bod yn ofalus o pobl edrych dros eich ysgwydd, oherwydd maen nhw'n gallu just edrych ar y passwords chi. Okay. Mae yna hefyd pethau ni'n methu osgoi. Okay? A y pethau ni'n methu osgoi ydy rhyngipio. Rhywun fod rhywle lawr y lein yn tracio eich data sy'n mynd i'r we. Mae'n allan o dwylo chi. Chi methu stopio fe. Rhywun yn tracio y pethau chi'n teipio ar y bysellfwrdd chi. Chi methu stopio fe. Okay? Rhywun sy'n defnyddio nerth bon braich
i torri mewn i cyfrif. Felly, mae'n meddwl, just trio pob password possible i mynd mewn i cyfrif chi. Chi methu stopio fe. Neu rhywun chwilio trwy y data chi, okay? Trwy cael mewn i'r system chi rhywsut a wedyn chwilio am rhyw fath o data i gadael nhw mewn i'ch cyfrifau chi. Chi methu stopio fe. Mae'n y pethau ni methu osgoi gyda hacio. Ond ni'n gallu fod yn ofalus, fel oedd y slaid diwethaf wedi dangos. O, mae'n bryd am cwiz arall dan. Reit, Hyfryd. gall unrhyw beth a roddwch ar-lein yn gyhoeddus neu'n breifat gael ei ddwyn. Be chi'n meddwl? Odi hwnna'n gywir neu'n anghywir o beth mae Dan wedi sôn wrthoch chi? Unrhyw beth chi'n rhoi ar-lein, gael ei ddwyn. Be chi'n meddwl? Cywir neu anghywir? Ydych chi wedi bod yn gwrando ar astyd? 103 Dan wedi gweud cywir, wrth gwrs yn diwedd. Arbennig, da iawn pawb. Gwych. Bendant. Okay. Right, so, fel ydyn ni'n fod yn saff gyda cyfrinach, fi'n mynd i dechrau'n siarad yn rili gyflym nawr oherwydd ni'n dod i'r diwedd. Okay, wel, mae 15% o pobl yn defnyddio enw yn ei fel anwes nhw. Mae 14% o pobl yn defnyddio enw y teulu nhw. Mae 13% yn defnyddio rhyw dyddiad sy'n bwysig iddyn nhw. Mae rhain yn syniadau ofnadw amdano cyfrineiriau. Mae unrhyw un yn gallu dwyn y data yna a wedyn dyfalu eich cyfrinair. Paid defnyddio pethau fel yna. Mae 23 miliwn person yn Prydain yn defnyddio y cyfrinair 123456. Mae'n dwp. Mor dwp. Mae'n cyfrinair ofnadw. Mae unrhyw un yn gallu dyfalu y cyfrinair yna. A chi'n gallu gweld mae cyfrineirau arall really ofnadw gyda pobl yn Prydain. OK, so fel ydyn ni'n creu cyfrinair diogel. Fi'n siŵr bod chi gyd wedi clywed y pethau mae pob wefan yn gofyn chi amdano, right? Llythrennau mawr a bach, cynnwys rifau, cynnwys symbolau. Okay? Ni'n osgoi fanylion personol, fel enghraifft yn ei fel anwes. Osgoi geiriau cyffredin. Okay? Ac osgoi jyst rhoi rhif ble oedd llythyren amlwg. Okay? Paid newid pob A am 4, oherwydd mae pawb yn y byd yn gwybod os chi'n rhoi 4 yn lle A, mae dal yn edrych fel A. Mae yna ddim yn diogel. Okay? Paid rhoi 0 yn lle O, mae'n amlwg. Mae'n ddim yn ei sfwlo unrhyw un. Right, mae yna wefan hyn i chi gallu fynd i hefyd, okay? Ond fi ddim mynd i rhoi lot o amser i chi mynd iddo fe. Fi jyst mynd i rhannu y sgrin fi. So tc1.me/node ydy y link. Ac os fi'n mynd i'r wefan yma, fi'n gallu teipio 2 password wahanol. So, fi'n mynd i dechrau trwy teipio y cyfrinair Technocamps. Wedi ysgrifennu yn cymhleth iawn. Okay, os fi'n dangos fe. T3CH0K4 a exclamation. Okay, mae yn cyfrinair gryf. Bydd e'n cymryd 27 dydd i cyfrifiadur torri mewn i cyfrif fi gyda y cyfrinair yna. OK. Mae yna ail cyfrinair gyda fi. Sef gyd yn lowercase, ddim rhifau, ddim symbolau, a mae'r cyfrinair just yn salted salmon sausages swimming securely. 5 gair. Dim byd cymhleth amdano fe, ond yn sydyn bydd e'n cymryd oesoedd i torri mewn i'r cyfrif fi. Cannoedd o flynyddoedd i cyfrifiadur torri mewn i hyn. A sylweddoli, mae yna ddim rhifau, ddim symbolau, ddim llythrennau mawr. Felly, beth ydy yna'n dweud wrthyn ni? Okay. Fi'n gadael Siwan i rhannu y slides eto.
Mae nhw'n ddweud, wel, mae'r cyfrineiriau ni, sori, yn tripo dros y geiriau fi. Mae'r cyfrineiriau ni, y rhan pwysicaf yw nhw fod yn hir. Mae symbolau, mae rhifau, llythrennau mawr y fach, maen nhw'n helpu, ond os mae cyfrinau'r hir gyda chi, mae'n llawer yn oddach i torri mewn iddo fe. So, y ffordd fi'n dod lan gyda cyfrinau, rwy'n fi'n edrych o gwmpas yr ystafell, a fi jyst yn edrych ar y 5 peth gyntaf fi'n gweld. Monitor, orange mug, Technocamps ruler. Ma'n yn password llawer fwy gryf na os oedd fi'n mynd gyda just rhywbeth really cymleth byr. So, ma'n yn rhywbeth i meddwl amdano. Mae computer monitor, orange mug, Technocamps ruler yn llawer haws i fi cofio. A ma'n yn bwysig. Oherwydd ni eisiau cofio y cyfrineiriau ni. So, os mae'n haws i cofio, a mae'n fwy diogel, pam bod ni'n creu cyfrineiriau gyda'r gyd o'r symbols a rhifau yma? Mae ddim yn neud synwyr. Tredi gwyllt ni sy'n neidio ymlaen i'r quiz ar y diwedd os mae yna ddim cwestiynau arall yn dod lan. Syniad da, Dan. Mae un ar ôl yr cywir neu anghywir. Ffordd gorau i storio cyfrineirau yw yn fy llyfr nodiadau. Ydych chi'n cofio be wedodd Dan? Ydy hwnna'n gywir neu'n anghywir? Odych athrawon chi'n neud e, tybed? Gewn ni weld, Dan, beth maen nhw wedi rhoi. Anghywir. Da iawn, 94 ohonoch chi. Bendant. Nawr, oedd y cwiz na ddim yn cyfri, ond mae'r cwiz ar y diwedd ma yn. Felly ewn ni trwyddyn nhw, Dan. Pa gyfrina'r sydd fwyaf diogel? Yr un cyntaf lle mae Dan wedi newid Technocamps a rhoi cwbl rifau mewn, neu salted salmon sausages swimming securely? Tybed beth fydd pawb yn gweud, Dan? Efo'r un byr ar rhifau neu'r un hir? Gewn ni weld. 81 wedi cael yn gywir. Da iawn chi. Gwych. Gewn ni weld pwy sydd ar y brig ar hyn o bryd. Friendly Boa. Da iawn. Newn ni gadw fynd. Ni'n ymwybodol ar amser, felly ni gadw fynd. Reit, mae hwn yn multi-select, so allwch chi ddewis mwy nag un. Pam mae cyfrineiriau yn bwysig? Mae nhw'n diogelu yn data, amddiffyn ein hunaniaeth, yn atal mynediad anawdurdedig un cyfrifon. Nawr, nath Dan gweud hwn reit ar y cychwyn, os o'ch chi'n cofio. Allwch chi ddewis mwy nag un. Mae hwnna'n bach o gliw, yn dweud Dan. Coni, da iawn. Mae llawer ohonoch chi wedi ticio y tri ohonyn nhw'n gywir. Diplomat Panther ar y brig erbyn hyn. Reit, trydydd cwestiwn. Beth dylwn ni beidio cynnwys mewn cyfrinau'r diogel? Llythrennau bach a mawr, rhifau, symbolau, neu eich enw? Ni wedi mynd trwyddo hyn yn go-gloi yn dyn ni, Dan. Felly war y teg os nad yw pawb wedi gallu cymryd popeth mewn. Ond beth... dyma ni, 85. Da iawn, eich enw. Mae lot o rai eraill yn oedd y Dan i beidio cynnwys. Ond oedd enw'n un ohonyn nhw. Diplomat Panther ar y brig, da iawn. Reit, cwestiwn nesaf. At bwy mae ymysoddiadau Seibr wedi ei anelu? Un person? Athrawon? Miliynau o bobl ar unwaith? Neu pobl enwog? Un ateb sydd i'r cwestiwn hyn. Da iawn, chi'n ateb yn gyflym iawn. Fi'n gwybod sy'n lot amser i ateb, nag oes? Reit. Da iawn, pawb. Dyma ni, miliynau o bobl ar unwaith. Da iawn i'r 84 ohonoch chi. Gwych. Diplomat Panther dal ar y brig. Da iawn. Fi'n credu bod un cwestiwn ar ôl. Felly, mwy nag un ateb i hwn, pa ddata sy'n medru cael ei ddatgelu? Hoff fwyd chi?
Dyddiad geni, rhif ffôn, cyfeiriad cartref. Llwch chi ddewis mwy nag un fan hyn sy'n glyw eto. A mae'r llun yn glyw hefyd falle. Reit. Dyddiad geni, rhif ffôn, cyfeiriad cartref oedd yr atebion cywir. Felly da iawn chi gyd am ymuno gyda ni a ymuno yn y cwis. Diolch yn fawr iawn i ti Dan am y Croeso. sesiwn cyntaf Sêr Seibr. Ni'n edrych ymlaen at y sesiwn nesaf gyda ychydig mwy o'r un peth eto, yn dyfe? Bendant, ni'n mynd i edrych ar cryptographics o sut chi'n creu y cyfrineiriau yn y lle cyntaf. Grêt. Diolch yn fawr i ti Dan. Diolch i bawb am ymuno a welwn i chi wythnos nesaf. Hyfryd. Diolch pawb. Hwyl.